Iglesia poderosa. Familia. Faithful and generous. Poder del Espíritu Santo. Amor para la comunidad. Faith community. Wonderful. Es como estar en casa. Todo esto de lo que has oído lo vas a poder encontrar y mucho más aquí en Viento Fuerte. Soy Tom Gutiérrez. Y Elizabeth Gutiérrez. Somos pastores de Viento Fuerte. Estamos esperándote. Tenemos un lugar para ti.